Tere tulemast saatesse Loomine 21. sajandil. See sajand vajab vastuseid. Ta tahab saada vastuseid ja on need ära teeninud. Inimesed pöörduvad kogu maailmast meie maailma loomise muuseumi poole, mille direktori ja asutaja ma olen. Mina olen teie saatejuht Karl Bo. Inimesed kogu maailmast helistavad meile, kirjutavad meile, saadavad elektronkirju ja esitavad küsimusi. Nad on igas eluvaldkonnas väga haritud inimesed. Need on arengumaadest, arenenud juhtriikidest, teadlased, haridustegelased, tavalised inimesed. Ma üritan tänases saates vastata mõnedele küsimustele, mida te pole veel isegi esitanud. Piibel on imeline raamat. Meie tänases saate pealkiri on Piibli koodid. Kas on võimalik, et selles põlvkonnas, mis otsib teaduslikke vastuseid, selles arvuti põlvkonnas, mille maailm piirneb arvuti monitoriga, selle kuvari abiga te võite suhelda inimestega, saada infot kogu maailmast. Kas sellel arvuti sajandil on võimalik, et Jumal taas demonstreerib seda, mis on sellesse raamatusse kogu eluks kirja pandud koodide keeles? Vaatame seda. Demonstrated that written within the book are codes to all of life. Well, let's see. The Bible is Piibel on unikaalne. Piiblis on vastused. Kui te tahate näiteks midagi teada saada mõnest eluvaldkonnast, armastusest, ajaloost, sõjandusest, erinevate inimeste panusest ajalukku, antropoloogiast, kui te tahate õppida bioloogiat ja paleontoloogiat, mina näiteks kaevan dinosauruseid välja. Mul oli see au välja kaevata see luu ja dinosaurus, kellele see kuulub. Ja veel 7 dinosaurust, kes olid koos selle olendiga ära uhutud. Plus veel üks Palaksi jõe kaldalt leitud dinosaurus. Dinosaurused intrigeerivad mind. Meil on stuudios näiteks minu sõber, Tyrannosaurus Rex, kelle mudel on tehtud originaalmõõdus. Selle on teinud Buddy Davis Ohiost ja hiljem viimistlenud tuntud kunstnik Robert Summers koos oma poja Trentiga Texase osariigist Glen Rose'ist. See on kõige parem T-Rexi mudel planeedil. Te olete väärt kõige paremat meie saates. Piiblis kirjutatakse dinosaurustest. Hiobi raamatu 40. peatükis kirjutatakse Behemoti nimelist olendit. Tema saba on seedripuu sarnane, tema luud on nagu raudvarbad. Dinosauruste luude tihedus on uskumatu. Piibel on väga täpne. Piiblis on seega dinosaurusi kirjeldatud. Piiblis on kirja pandud ka kõik, mis on oluline, kaasa arvatud meie tee Jumala juurde. Kõige tähtsam küsimus, mille inimene võib esitada. Piibel on unikaalne. Ta on oma järjekindluses unikaalne. Vaatamata sellele, et seda on kirjutanud 40 erinevat autorit 1400 aasta jooksul, erinevatest rahvastest, erineva kogemusega autorid, kellest mõned olid riigitegelased, teadlased, poliitikud ja lihtsalt põllumehed. Mõned olid meremehed, kalurid nagu apostel Peetrus. Nad kirjutasid erinevatest vaatenurkadest erinevatel ajaperioodidel. Piibli järjekindlus on ilmne, alates esimese Moosese raamatust kuni ilmutuse raamatuni. Me alustame paradiisist ja siis me kaotasime selle. Me alustasime paradiisi taastamisest. Me alustasime inimese langusest ja siis tuleb inimese poeg, kes sai patuks meie eest. Ja lõpuks me veedame koos temaga igavikus imelise tuleviku. Piibli järjepidevus on hämmastav. Isegi esimese Moosese raamatus, mis on Piibli sõlmitus, kirjeldatakse maailma loomise suuri tegusid. Selle taustal on lunastuse teema ja Jeesuse Kristuse igavene olu, igaviku auline teema. See kõik avaneb kirjas. Psalmides kirjeldatakse Kristuse isikut, kui temast kirjutati. Meil on tema elusündmuste kirjeldus, tema kannatused, üles tõusmine, taeva minemine, teine tulemine ja tema valitsemine kogu universumi üle. Piibli järjekindlus on lihtsalt hämmastav. Samuti see, et Piibel on nii hästi säilinud. Ükski teine raamat inimkonna ajaloos pole üle elanud nii palju rünnakuid.
Diokletianus püüdis 10 korda Piiblit hävitada. Ta tahtis täiesti hävitada Kristuse nime ja teda esindavat raamatut. Kui ta oli siis enda suureks heameeliks hävitanud maailmast kõik piiblid, püstitas ta põletatud piiblite tuhale mälestussamba. See oli 303. aastal meie aja järgi. Uus imperaator Konstantinus aga lasi paljundada 25 aasta pärast riigi rahadega rahva tarbeks 50 piiblit. Hämmastav. Prantsuse kirjanik ateist Voltaire kuulutas, et 100 aasta pärast ei ole enam lugemiseks alles ühtegi piiblit. Aga 50 aastat peale tema surma trükkis Genova piibliselts piibleid just selles ruumis, kus ta tegi oma deklaratsiooni. Piibel on kõige loetum ja kõige tuntum raamat inimkonna ajaloos. Ta on täiesti usaldusväärne, tema järjekindlus on hämmastav. Tema säilimine on imekspandav, tema profeteeringute täpsus on hämmastav. Tulevikusündmuste ettekuulutused, eriti Jeesusest Kristusest. Vanas testamendis on üle 300 profeteeringu, mis on seotud Jeesuse Kristuse sündimise, elu, surma ja ülestõusmisega. Neist 33 profeteeringud on nii ilmselged, et mitte keegi ei saa neid eitada. Juhtivad teadlased, kasutades tõenäosusteooriat, määratlesid, kuidas võiks üks inimene mingil ajalooperioodil täita kõik need 33 vapustavat profeteeringut oma või oma järgijate kavatsust mööda. Nad tegid kindlaks, et nende 33 profeteeringu täitmise tõenäosus ühe inimese geniaalsuse, tahtejõu või elujuhuste kokkulangevuse tõttu on vaid üks võimalus 10 astmes 157. Mõelge sellele. Selle saate eesmärk on panna teid mõtlema, anda teile tõelisi vastuseid. Tõenäosus, et Kristus täitis kõik need profeteeringud ja ainult need 33 peamist profeteeringut, mida ei saa ükski Vana Testamenti lugev koolipoiss eirata, on üks võimalus 10 astmes 157. See on uskumatu. Võtame kõige väiksema mõõdetava mateeria osakese universumis. Elektroni. Mitu elektroni on universumis? Lugege kokku kõik 250 miljardit galaktikat, igaühes umbes 200 miljardit tähte. Mõningad tähed on 1 miljon kordi meie päikesest suuremad. Pange see kõik kokku ja elektronide mass kogu universumis võrduks 1-ga 10 astmes 85. Täites kogu universumi elektronidega nii tihedalt, et sinna ei mahuks enam ühtegi elektroni, tuleb 10 astmes 130. Lihtsam on leida ühte elektroni universumis, kui siduda inimese silmad kinni ja käskida tal leida üks konkreetne elektron huupi kobades, tohtimata universumis liikuda eksida. Siis on kergem leida ühte konkreetset elektroni universumist, kui see on Jeesus Kristus spetsiaalselt, kas oma kavatsuse või juhuste õnneliku kokkusattumise tõttu täitis need profeteeringud. Ma tahan teile tõestada, et need profeteeringud on teaduslikust seisukohast tõesed. See toob meid veel ühe pühakirja usaldusväärsuse tõestuse juurde. See on puhtalt teaduslik elusündmuste kirjeldus. Piibel kirjeldab nimelt ökoloogia ja hüdroloogia süsteemi. Hiobi raamatus kirjeldatakse maapalli seesmistruktuuri. Isaia raamatus räägitakse, et maa on kerakujuline. Hiobi raamatus räägitakse, et ta on riputanud maa laotusesse ja nähtamatu külgetõmbejõud hoiab seda paigal. Piibel kirjeldab teadusliku täpsusega biogeneesise seadust. Apostlite 17. peatükk. Ainult elu võib luua elu. Neid suuri põhimõtteid kirjeldatakse teadusliku täpsusega. Räägime nüüd arheoloogilisest täpsusest. Eelmise sajandi suured arheoloogid Nelson, Clark,
Sir William Ramsay ja teised teadlased olid alguses ateistid. Kui nad aga lugesid üha enam nende tööd puudutavaid vanade raamatute kirjeldusi ja teostasid oma väljakaevamisi, olid nad lihtsalt hämmelduses, et ainult üks raamat neist kirjeldas üksikasju nagu linna asukoht või mingeid muid fakte. Oma elu lõpul kirjutasin nad kõik, et Piibel on absoluutselt õige ja arheoloogia seisukohalt vapustavalt täpne. Võrreldes teiste raamatutega nad ei leidnud sellest valeinfot. Räägime Piibli sotsiaalsest mõjust. Surijad inimesed ei palu, et neile loetaks Platoni, Rousseau või Gibbonsi teoseid. Nad ei palu lugeda Shakespeare'i suuri teoseid. Nad paluvad Piiblit. Ma olen kindel, et paljud meie televaatajad tuttavad looga Bounty Mass Vaikse ookeani lõunaosas. Ma olen seal olnud. Ajalugu kirjeldab mässajaid kui väga metsikuid inimesi. Nad põgenesid ühele asustamata saarele, mõeldes, et mitte keegi neid sealt 100 aastate jooksul ei leia. Möödus aga mõni aasta ja nad hakkasid isekeskis võitlema. Kõik said surma peale ühe mässulise, mõne naise ja lapse. Haigused võtsid mehed, keda sõjad või võitlemised ei võtnud. Viimane ellu jäänud mees vaatas kohvrisse ja leidis sealt Piibli. This one final man looked into a chest, found the Bible, read it. Ta luges seda ja uskus seda, vastas Piibli lunastaja kutsele. Siis luges ta Piiblit oma naistele ja lastele. Ta võttis endale ainult ühe naise abikaasaks, avas kooli, kus õpiti ka Piiblit. Ta õpetas neid lugema ja iga inimene sellest kogukonnast, mis eksisteeris seal üle 150 aasta. Kõik põlvkonnad seal saarel hakkasid uskuma Jeesusesse, Kristusesse, lugedes Piiblit. Who has come from that union, which occurred over 150 years ago, has responded as an entire generation on that island to the claims of Jesus Christ. The Bible is an amazing book. On imekspandav raamat. Kui te saate meie saadetest teada midagi uut ja huvitavat, kirjutage meile Live TV-sse ja öelge seda. Siis me saame saadetega jätkata. Kirjutage postkast 24 52 Tallinn 13 602 Eesti või minge meie kodulehele www.livetv.ee. Kirjutage, et teile meeldib see saade. Write them and let them know that this is the kind of programming you want to keep on the air. Tagasi arutelu juurde. Piibel on unikaalne raamat. Ta kirjeldab elu päritolu ja arengut universumis. Juudi õpetlased rabid on sajandeid õpetanud, et Piibel on rohkemat kui möödunud täpne kirjeldus, mis on universumi loomise kirjeldus, inimese ajalugu ja eriti erinevate rasside tekkimine. Unikaalsed erilised rassid ja samuti tulevik. Heebrea rabid õpetajad on rääkinud, et Piibel sisaldab kodeeritud infot. Piibel on täpne pealtnäha ja Piiblisse on kodeeritud ka info, mis on pealtnäha nähtamatu. Seegi kinnitab Piiblis kirja pandud. See kinnitab seda, et kõige unikaalsem õpetaja ajaloos nimega Jeesus Kristus, Yeshua Hamashia, Jumala poeg, kes sai lihaks, ütleb meile oma mäejutluses kogu Vana Testamendi põlvkonnale, kes ootas tulevikku, et nad saavad koos temaga igavesti valitsema. Jeesus Kristus ütles oma suures mäejutluses Matteuse 5, et ta ei ole tulnud seadust tühistama, vaid täitma. Ta ütles, taevas ja maa püsivad, kuni kõik see saab täidetud. Ta ei öelnud, kuni kõik profeteeringud täituvad, vaid kuni kõik läheb täide.
Kas on võimalik, et juudi õpetajad teadsid, mida meie ei tea? Pöördume professor Elijah Ribsi ja tema kolleegide poole Jeruusalemma Tehnoloogia Instituudis. Maailmaklassi teadlased, arvutiprogrammeerijad, matemaatikud, haridustegelased tahtsid mõned aastad tagasi näha, kas see on tõsi, mida rabid sajandeid olid rääkinud. Mõned neist rabidest olid rääkinud, et inimkonna ajalugu on kirjades kodeeritud. Siis ütlesid professor Elijah Ribs ja tema abilised, et üks hetk. Ka nemad on teadustanud, et nii inimkonna ajalugu kui universumi ajalugu on Piiblis kodeeritud. Professor Ribs kinnitas, et selles kirjakeeles ei ole täishäälikuid, kasutatakse vaid kaashäälikuid. 5. Moosese raamatus on suur potentsiaal jätta võrdsete vahemike järel vahele teatud kirjamärkide järgnevus. Potentsiaalselt võib selles olla kood, millega on kodeeritud kogu universum. Selles on piisavalt ruumi sellise info jaoks. Professor Ribs ja tema kolleegid lõid arvutiprogrammi. Nad võtsid heebreakeelse käsikirja seaduse teksti osa, sisestasid selle teksti arvutisse ja lõid programmi, mis jätaks teatud vahemike järel tähti vahele. Nad otsisid midagi kooditaolist. Nad programmeerisid 33 eelmiste sajandite juhtivate rabide nimed. Need rabid olid elanud peale seda, kui Vana ja Uus Testament olid lõpetatud ja kanoniseeritud. Nad leidsid nende nimed kodeerituna seaduse 5 raamatu erinevates järgnevustes. Need järgnevused võisid olla 2, 7, 50 vahemikku. Mul on selle programmi koopia. Mul on sõpru, kes on programmeerija. Selle programmi abiga, milles on järgnevad vahemikus, käskisid nad arvutil minna läbi kogu Vana Testamendi ja seaduse raamatute. Professorite Ribsi, Workstromi ja nende kolleegide hämmastuseks leidsid nad kõigi 33 juutide rabi nimed. At skip sequences, they place a name and they let the computer just run throughout the entire Old Testament. Kuidas nad jõudsid sajandite järel meie ajani? See on uskumatu. They found the names of every one of these 33 primary rabbis from the Hebrew Encyclical as listed through the centuries up to modern times, including modern times. That's incredible. Siis nad programmeerisid nende sünni- ja surmakuupäevad, mis olid neil teada, ja nad leidsid linnad, kus nad elasid. Tol ajal elasid inimesed suurem osa elust ühes kohas. Nad koostasid sellest aruande ja esitasid selle matemaatilise statistika revisjoni komisjonile, mis oli maailma juhtiva matemaatika ajakirja juures. Toimetuskolleegiumist öeldi, et loome programmi, sest see on fenomenaalne ja sensatsiooniline. Me tahame veenduda, et me võime tõesti luua programmi ja saada samu tulemusi. Nad programmeerisid uuesti need 33 nime koos nende sünni- ja surmakuupäevadega, linnadega, kus nad elasid ja need teised juurijad leidsid need 33 taas. Siis nad võtsid teised teadaolevad 32 juhtiva rabi nimed ning programmeerisid need. Need olid juba sõltumatud teadused revisjoni komisjonist. Nad leidsid nende 32 eelmiste sajandite juudi rabide nimed, sünni- ja surmakuupäevad, isegi linnad, kus nad elasid. Nad avaldasid selle materjali oma maailmamainega matemaatika ajakirjas. See ajakiri tunnistas, et fenomen on tõene. And often the town where they lived. So they published this. And this special mathematical journal, the world's leading mathematical journal, admitted that the phenomenon was genuine. Nad ütlesid, et nad ei saa seda seletada. Selliste koodide kirjapanemine ületab inimvõimed, mis sisaldab nende inimeste või muud ridade vahele peidetud infot, eriti tekstis, kus taoline info on peidetud. Meil ei ole aimu, kuidas need koodid sinna sattusid. See on tavaline maailmalik seletus, mida oligi oodata. Üks minu abiline Larry Mitchell läks just nüüd pensionile, olles töötanud suures korporatsioonis insenerina.
retired from a major corporation in engineering work and computer programming. Ta tegeles arvutiprogrammeerimisega, töötas välja programme arvutitele. Ma võtsin Piibli koodide programmi ja Larry Mitchum sai minu eriassistendiks selle programmi tundma õppimisel. Ma palusin, et ta uuriks, kas info, mis meil oli, on põhjendatud. Te teate meie saadetest juba, et meie loomise mudel on ka täiesti kokku Piibli andmetega ja on teaduslikult tõestatud. Our model of creation is literal to the biblical record and specific in scientific research. See mudel käsitleb heebrea nimetust rakki sõna-sõnalt, mis on enne uputust maad ümbritsenud tahkekest. Käsitletakse elektromagnetvälja, palju suuremat atmosfääri rõhku ning palju pikemat eluiga ja nii edasi. Vastavalt maailma loomise mudelile muutus maailm uputuse ajal. Siin tabelil on seda kujutatud. Maailm, kus elasid Aadam ja Eeva, muutus uputuse käigus ning sellepärast lühenes eluea pikkus. Ma palusin Larry kontrollida maailma loomise mudeli detaile. Ma tõin stuudiosse tahkekeste tabeli. Esimese Moosese raamatu esimeses peatükis algteksti heebrea tähed toovad esile Noa uputuse eelse loodud maailma detaile. Me leiame täiesti hämmastava magnetiseerimata vesinikuaine, millele lisanduvad hapnik ja vee elemendid. Sellest moodustub tahkekest. Seda on mainitud Iobi raamatus ja siin nimetatakse ka Iobit. Samuti me leiame jõehobu ehk dinosauruse, kes võis nendes tingimustes kaua elada. Me leiame esimese Moosese raamatu esimeses peatükis maailma loomise kirjelduses kesta kirjelduse. Me leiame ka taimed. Minu hea sõber professor Gren Jeffrey leidis kõik peamised Vahemere piirkonna taimed, kus juudid elasid. Selles kirjalõigus on neid loendatud. Larry Mitchum läks aga kaugemale. Maailma loomise mudel on maailma loomise muuseumi jaoks unikaalne, mille direktori asutaja ma olen. Larry Mitchum üritas leida minu nime. Ta on seal olemas. Ma ei palunud tal otsida mu nime, aga ta on seal. Larry liikus edasi ja otsis mitte ainult minu nime, aga ka mu isa ja perekonna nime. Tuletame meelde, et professorid Workstrom, Rips ja nende kolleegid pidasid võimalikuks, et kõik maailmas olemas olev sisaldub Piibli koodis. Jeesus ütles, et ta on tulnud mitte seadust tühistama, vaid seda täitma. Taevas ja maa püsivad, kuni kõik läheb täide. Larry Mitchum võttis minu eluloo, minu naise, lapsed, minu kodulinna, maailma loomise muuseumi, minu töö. Ta leidis, et see kõik on kodeeritud ühes samas esimese Moosese raamatu lõigus. Ta ei peatunud sellel, ma ütlesin, ma ei palunud sul seda teha, sest mind huvitavad rohkem teised inimesed kui mu isiklik perekonnalugu. Me kaevasime välja dinosauruste luusid ja Larryl oli kaasas arvuti selle programmiga. Ma palusin tal sisestada iga inimese nime, kes väljakaevamistel osales. 30 inimest. Larry leidis iga eesnime, perekonnanime, nende ametid, näiteks professor Clarki andmed. Ta leidis tema õppejõuameti. Iga väljakaevamistel osanud inimese nimi oli koodis leitav. The particular profession of the individuals, such as Professor Emmy Clark, he found here. He is a scholar, hydrolician. He found his profession as lecturer. The names of every individual at the dig were found there, but that's not all. See pole veel kõik. Programm ei anna kätte üksnes tõe maailma loomise kohta piibellikust ja teaduslikust vaatenurgast, vaid avab ka evolutsiooni valed järeldused. Ma ütleksin, et Larry otsiks Charles Darwini ja kaasaegset evolutsiooni pooldajate nimesid. Ta leidis Charles Darwini nime, ta leidis meie päevade tuntud evolutsionistide nimed, Charles Darwini kolleegide nimed ja tema buldogi Huxley nime. Kõik see leidus Jeremiia raamatu lõigus, kus räägitakse valeprohvetitest.
Meie vaatajate seas on neid, kellele sümpatiseerib evolutsiooniteooria. Ma armastasin enne ka, kusjuures evolutsiooniteooriat. Ma õpetasin ja uskusin seda. Mul on tudengeid, keda ma 10 aastaid tagasi õpetasin, kes õpetavad sama, mida mina neile tol ajal õpetasin. Minu suureks häbiks praegugi. Sest Piibli andmed ja teaduslikud tõestused veensid mind täiesti selles, et Piibel on tõene. Maailma loomine on tõde ja evolutsiooniteooria on vale. Maavanusele juurde kirjutatud miljardid aastad on ka vale. Need koodid Piiblis tõestasid veel kord, et Piibli kirjeldus on tõde, mis kannab iga põlvkonna ja eriti arvutipõlvkonna kriitikat. Kui te saite teada midagi uut ja teile meeldivad need saated, mis annavad teile unikaalset usaldusväärset infot, siis kirjutage sellest Live TV-le. Rääkige meile sellest. Kirjutage aadressil Live TV, Loomine 21. sajandil, postkast 2452, Tallinn 13 602 Eesti või minge meie kodulehele www.livetv.ee. Santa Ana, California, 92711, or just type in on the web www.tbn.org. Te saite täna veel ühe selge, usaldusväärse tõendi selle kohta, et Piibel erineb teistest raamatutest. Teadlased proovisid ka raamatut Sõda ja rahu, aga nad ei leidnud midagi peale juhuslike kokkusattumuste. Nad ei leidnud sealt midagi Piiblist leitud koodide sarnast. Piibel on Jumala sõna. Uskuge seda, toetuge sellele ja ta viib teid turvaliselt tänasest päevast igavikku. The Bible is God's word. Believe it, trust it, rely on it, and it'll take you safely from here through eternity. Saade on dubleeritud Live TV stuudios. Me oleme rõõmsad, et te vaatasite meie saadet. Te võite oma kirjad ja vastused saata aadressil, mis on teie ees ekraanil. Live TV, postkast 2452, Tallinn 13 602, Eesti. E-mail info@livetv.ee. Me palume teid toetada rohkesti ja regulaarselt eestikeelsete kristlike programmide tegemist ja levitamist. Teie finantstoetus lubab jätkata saadete tegemist ja suurendab uute eesti keelde tõlgitavate saadete hulka. Me võime koos jõuda veel enamate inimesteni Eestis ja kogu maailmas. Toetage Live TV-d juba täna.